Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны, хымз ирылагӡаны Тҟәарчал ирыԥсахит 120 инарзынаԥшуа афымца мҩангага ашьаҟақәеи 4 километрак афымца мҩангага цәаҳәақәеи. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәа фымцамч Тҟәарчалтәи аҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Џьапуа иҳәеит ирыԥсахыз ашьаҟақәа акыр ишажәхьаз. Ацхыраара ду ҳарҭеит Черноморэнерго аиҳабыра. Зегь рыла атехника рыла ҳаиқәдыршәеит, абылтәала ҳаиқәдыршәеит. Акыр зхыҵуаз ашьаҟақәа, акыр шықәса еиҭашьақәыргыламыз афымца цәаҳәақәа ирыхҟьаны, Тҟәарчал аҳаблақәа рҿы инхо ауааԥсыра ауадаҩра рызцәырнагон, еиҳаракгьы аӡын ахьҭа аныҟалалак. Амшын Еиқәа фымцамч Тҟәарчалтәи аҟәша аусзуҩцәа ирҳәеит лассы-лассы ауаа шрыдҵалоз, иҟаз апроблема азы. Ихацыркыз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ауадаҩрақәа рыцын, избан акәзар, ашьаҟақәа ахьадырсуаз адгьыл аиҟарамра иахҟьаны аус зларуаз атехника рызнагомызт. Атехника иахьа иаҳҭахыз зегьы ишаҳҭаху ҳхы иаҳзырҳәаӡом. Ара аҭагылазаашьа шәара ижәбоит, шьхароуп. Иара акылҵәага абри апорақәа злаҳарсуа ҳәа, апорақәа ҳәа изышьҭоу злаҳарсуа, железобетонный ҳәа изышьҭоу, ари напыла узышьҭыхуам, иара абурмашина ҳәа изҿу иахьабалакгьы иазкылҵәаӡом. Убри азыҳәан даара аҭагылазаашьа ӷәӷәан, аха ҳахьӡеит зегь рыла. Тҟәарчал ақалақь аҳаблақәа рҟны имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь шәыццык инарыцны ауааԥсыра рыҩнқәа рахь инаган афымца мҩангага цәаҳәа ҿыцқәа. Асмаҭ Шакаиа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.